Bukra Jisu Kristo nang bai jodono khane hamjak ma ya pare lamsogo padi जों sini bandano chenlayana kaitoni kokthai no srenglayana जों थांनानै सिगां padi जों सुरिउ layana Bukra kaitono no hambai rogo nini hamjak ma nini khayok ma no manma bai जों nini besa engka nini thani molbrung brung tongma wani जों sini oito जों ukok no nini army khanaka hanbai kaitono no hambai dem sini mo nini promise sini asa tongo जों nangbai ma tongo yana nei kaito debo जों nang subadi do sangsar ko thang tongsa जों nini kokni raidani mote tongoi thangmanani debo kwang borok no nini thani toboi जों nini muchung mana जों fulfill khaimani kaitono subadi ojora no nini thani ya paro जों mane se paita ojora nini polabe kol padi nei Bukra Jisu nang surisa amen ketchen padi hani hai Roman bijab bo जों थांनायानो Rum bijab bo aro no srunglai dongaba जों aro no थांनायनाय दिनै chapter 7 verse जों वाइस प्रभु srunglaikia verse 6 jora दिनै verse 7 निसिम 10 jora poro Roman chapter 7 verse 7 निसिम 10 jora kerong tongma bai borok sungsok khlayo ang porona tero jora porisona hake chungtamo sanai kerong bai sungsok a kokno kok se haida ihi abuya sungsok bobo tei tamo abo kerong no ano sawi manruwa ta khanadi ta khamaidi rei kerong saya umate khamai mane abo tamo sawi se mangla kamang kerong da kema bising tei sungsok ano podre pod ke khamai rna lama manjaka tamne hinba kerong krei ke sungsok bo krei se kuthei se kerong krei no ang salsa kathang tongmani pia kerong da gema sopai keno sungsok thangsawi phaikya hake ang thikya borok no muthangna hanei rumani a kerong da gema abo anole buse buthar sibo kerong da gema bising tei sungsok lama manjake ano phem lokha kerong da gema bising tei sungsok ano butharka hake tabo kerong kathar se kerong da gema hunke bo kubo kathar sobosol kabo kaham hake a kaham ano butharka haida ihi abo ungai se maya sumsok se ano butharo sumsok bubotei tamo abo phunuk jakna nei kaham ni bising tei sumsok ano butharo hake kerong da gema bising tei sumsok no tebo hamya sitra ke phunuk jakha o elengba kor man bising tei eta sura gatal ke hamare khaiten Geroseng nuka kerong ni kok kiseng Kristen ni langma kerong no tuyui kerong no rakhogei tongwani abuya Kristen ni langma angka Kristo ni hamjak mano sinani Kristo ni hamjak mano siwei boni hamjak ma bai जों dage jaknani dage jagei boni hamjak ma bai जों bokhaw dage jagei abo haike tongmani bosi Kristen ni lang okay Kristen rokni thani kerong mungsaw suglia जों waisa probu angrong saka get tabo kerong ni mungsa जोंजाल krei mungsa problem krei piaba judai ro Paul no borok nung kerong sebayu ni borok no Paul no borok mana berka mazra bero nung ro kerong no sebayu ne piaba seng wansok thai or seng si thai kerong kebono piogi maya
kerong kebono mutangi maya kerong engka ut doktor rok doktorawat berawui or pawi naimani stethoscope bohai si kerong ngia keba aina hai stethoscope rugino harui maya biara genang no stethoscope harui maya demake stethoscope by biara o neng biara genang nei siwi mau bosi ke Paul roh ai nei sawo kerong kri hingke jeng tonai ta khamai di homano sengsia engkamang ta khamai di homani ta khamai mane abo sungsok nei sia engkamang pia ba kora kerong tong mane bagi ya jeng khamai mane abo sungsok nei bo sengsiwo khamai mane engka puila sungsok ni puila tamane khamai mane sungsok tamane male abono sungsok ni jengra mane tamane male sungsok bukhaw si jengra ulose bukhani no khari pai ke khamai mane mane taba bini mangsasek mane no nukui neng hazaka bono khamai mane neng manani musuka bono khamai mane ke Jacob hai ni sawo bari Jacob thane tumaisa baike sumsok tor baike sumsok nokha bono kaha ke aro sujak tong Jacob chapter 1 verse 15 ang porbono hake bini hamya musumma ogo juwi sumsok no bawo sumsok torke loke borok no butharo oro nukha sumsok torke loke borok no butharo hake bini hamya musumma ogo juwi sumsok no bawo English oge sawo when desire has conceived, it gives birth to sin. Bisingo tongoni opung kangke nokhari pai. Obose ke soidan borok no ba jeng no sumsok khlaidi ne jur khaimiya phiaba sumsok khlaibani idea ke soidan ro haibana jengno yagroi tlangmeya soidan jengno yagroi chok nungdi bini mane khogdi nei jengno yagroi tlangya tamake idea ro boni mane mo haing dong ha khokhe nung manai omai idea ro borok ri ro khok manai sina yang to soja khok manai sina boda hairo idea ro koi kriple dagdi borjurawo ba khorjurawo yang tai thang tai khogi tebedi e boda hai idea ro ai bono soitan yagroi khogdi nei no ro ya ro verse 8 hanya por bigina kerong da gema bisingte sumsok ana potre podke khamai rena lama manjaka tamne himba kerong krui ke sumsok do krui se oro sawo kerong krui ke sumsok krui se kerong krui ke sumsok krui kerong ni bagai sumsok sokpayo mane sijago verse 9 kerong krui no ang salsa kethang tongmani pia kerong da ke masok pai keno sumsok thangsawi paikya or sungnugo kerong krui ang kethang tongmani pia wa kerong pai mani yagulo tama sumsok thangsawi paikya ini so sumsok kerong krui ke sumsok krui ke kerong krui ke tama sungsasa nini sungsasa mawi bau krui kerong krui ke nini temane freedom berkrui kerong tong wis ning freedom tong tabok temani bagi kerong kaido kerong sungno rokha kaido temani bagi kerong rokha bible khai ni sawo kerong romani abo sumsok ni bagi se Padi pogorogo kita masalah igrana Galatians chapter 3 verse 19 atau obaniko Galatians chapter 3 verse 19 hake kerong le tamni bagai isla bubo samang saya abono punukna bagai se omo bising boxing jago
Pia kok rejaknai Abraham ni abosong payasak tongna bagi se abo rejago a kerong suari rok bai kecani borok ni yakte yapari rejaka masa borok samung saya bubo samung saya abono punuk na bagi se omono boxing jago tomane bagi kerong roja samung omo saya ne punuk bani bagi sijago ni bagi se kerong kaito kerong rowo Ika busuk zara o kerong Abraham ni bosong payasak tongna bagi se abo rejago Abraham ni bosong payasak zora je Abraham no kok romani abo payasak zora mane seba Jisu Kristo payasak zora se kerong Adam by Eve Ebi sumsok kaimani yagulo tuma kaijaka borok Eden thaiblam ni reklai ro jaka kaidor borok apro kerong kri kerong bopro roja sinai hathayo si roja mosino right bakse boro kabang borok bulbusiu kerong rakok yake mutangjak maya kerong rakok uchi sing mutangjak na nangnai daburung di sabat rakok yake sing mutangjak imi omai podre pod jen nubo mane borok wansu piawa kerong jengno rakok ui mutangjak theng hne jengno kerong roi tomake kerong ni bising tui jeng temabu jeng bahai bu kaitoni mokolo kaitoni buskango tei jeng bomo hai kaitoni mokolo sini sumso busuk bomo sumso oborong no sio boni bagi se kaito jengno kerong ro ba kerong osung saro ro mosini bising tui baksa boro Luke chapter 10 wo Jisu Kristo samani kokno tui kerong bai shu howi podre podke saw mane bul puringo ba bul busima bai borok podre podke saw Luke chapter 10 verse 25-28 orang fainya lewana okay jeng buno isisa ang sawan Luke chapter 10 verse 25-28 ang bolwana 25-28 suri Samaria ni borok kaham sane ringthoma kerong prungnai koroksa Jisuno potali ui naina bagi pai hai hinai singka hodakra ketang tong plaina hunke ang tamo ma khlai thaiklai keronggo tamo sujak tong nang tamo sawi manka hinai Jisu bono singka hake bohai hinai saka nini kaidor subraino nini khabai kubai yakbai hawan sukma bai hamzak sukdi pia nang sakno hamzak tino buino bo hamzak di Jisu hai hinai saka soi kokno saka omo hai no klaidi hake tangan ngemo hake tangan klaidi hake tangan ngero tau hai no suja kok bai wansok hake nang omo no kaisis rong bai wansok hake kaidi hake tangan mane klaidi homani hai klaidi ka pia ba sen demak bai ke sengra puno sung wasok tai 25 tomasa kerong plungnai khoroksa Jisuno potali naina bagai pai hai hinai singka potali na bagai Jisuno tes khayo ni bagai se bosa ba borok muni sho Jisu kaito no tes khai mana sung borok muni sho kaito no tes khai mana kaito sung no tes khai mana sung bono tes khai me ya ke kaito Kristo sini bukhano sung saya sane sini bukhano bo siu sini bukhato mawaso ba hai bo bebak no siu hani bakai u borok boni thani phaine ni bukhano bosiu hani bakai tama bo u borok tama waso angle khai dongle kaha khai dongkha ga boni khai mano hamzak tama ro 27 sawa nini kaitor subrai no nini khabai khukbai wansuk mabai hamzak sukdi ga ni khai ki bo teman Jisu bono teman yang mau haisa bawan suko o ang kai na tong kai si di hake nang tangan kebo nang kai ma kake tangnai homani ko pio kebo kai mi
지수 그리스도 보노 시로원이 나이버 보노 완속튼 그니 나이버 오 어머노 안 카이미야 그니 뭐 시튼 그니 지수 그리스도 나이버 하니 버기 뭐 꼭서 가이 내기를 비다 어머 가이게 당나 그거 재미가 당나 바이블로 싸워 거룩사는 가이드 어떤 거 거룩사는 가함도 아본 가이드 마타이 chapter 19 verse 16 is 22 zero na kya kinogo aro jisu kristo amono samani neng ano tomani bagi subrai hon neng ano tomani kaha hon sungsara kebo kaha kri koruksana kaha bo ka kaido hai deso okay ulo kebo saka teman lain dos aga kokro itu mas kamu kokro koka anyway 10 commandment bo saka hari tahu kebetulan habisnya Roman chapter 7 verse 11 nah ini hamilnya 11 nah ini perpikiran Kerongda gema bisingte sumsok lama manjake ano femloka kerongda gema bisingte sumsok ano butharka oro sao kerongda gema ne kerong da gema ne kerongda gema bisingte sumsok lama manjake ano femloka oro sungnugo sungsok engka soitan hai kerong je sungno romani baike kahamno khlainai baike kahamno khlainai ba kahaike kahamke tongnai abo sungno kerongo phunugo 피아바 정 숨속 그난 정 바이게 가함노 클라이 가함 클라이마노 정 시야 바이게 가함 클라이네 보노 정 시야 정 바이게 스바이나이 보노 카이스시 verse 12 tumaisa hake tabo kerong katharse kerongda ke mahan kebo kebo kata sobosoy kebo kaham kebo kaham jisu hai ni sao an kerong no sabai ne phaya abono khlaibai ne si phayo oro kerong ka kata ne kata no saba khlaimanai kata borok simi khlainai sangsaro kebo borok kata kri jisu kristo kata han bagai bo klaimano kata kaham kerong ka kata te kaham nge sing le sumso kanang bai ke kata nok som klaimana verse 13 hage a kaham ano butharka haida ihi abo ngi semaya sumsok se ano butharo sumso bubutui tamo abo phunukjakna hne kaham ne bisingtei sumsok ano butharo hake kerongda gema bisingtei sumsok no teibo hambia sitrake phunukjaka joro sing tomanuka sini bukhao toma ungtong sini bukhao toma abo sini samung sini mane ongkhawai samung bai bono nukjak kerong ni mangsa problem kare phiaba soitan kerong no sengno lama koron bagai kerong no samanggo penanggo osi asol ko koro hai bagai nama sawo hake kaham anom butharka haida sumsok kerong kaham kerong chungno butharia
ihi abo ungi simaya sumsok se anu butaro sumsok se butaro kerong sung no butaya sumsok se butaro temahake kerong sung no punugo sung sebabu sung sumsok se borok no butaro sumsok bugotoi tamo abo punuk jak na hangni kaham ni bisingtui sumsok ano butaro hake kerong da dema bisingtui sumsok no teibo hamya sitrake punuk zakha kerong ni bisingtui jeng sumsok besuk haya bono jeng siwi man verse 14 sumsok ni bagai samang kaham khlai mania verse 14 17 jor jeng sawi mano kerong engka kaidoni aroni kokse tamoke angle bahan butui ni borok sumsok ni seleng khatina bagai phaljak ang khlaimano ang sawi mania tamne hinke khlaina musung mano ang khlaiya pia ba ang seleng mano se ang khlaio khlaina musung ya pano asamang khlaike abo kerong soino hnei ang gosima khlaio hake asamang khlai nai soino abo ang ya ane bisingo tomnai sumsok se abo khlaio kalau sentuh kan ang je khlai mani abo ang tema khlai do ang busia tomle sumsok abo sumsok se ane bisingo tomoi khlai do hai bagai jeng sumsok toma jeng sumsok bai jeng sumsok ni yago jeng phalja jeng khaina musung ya pano jeng ma khayo borok rok saya jok nungmani saya kaha khlai meya nungsa si kaha toifiya hai pano thangi tongi sanung amin jok nungi tongi khoni sayo draksawo saya hisi de tui thina hisi de tui draksawo ida tomangle jeng sumsok ni yago phalja omo sebasa Paul saw Paul bongka sak mane apostles bo kaisa koroksa kaito ni gana khane borok bo sa se hai saw ang si buzilia ang tuma khaino je ang khaina hone wan sumani bono khas khaijagi gaham no khaina ne wan sumani abo khai jeng osung sara tongsa 100% kaha engsok manai awok ya kabang mamo hai baro phurungo jeng tabok muthang jakya kaha engte kaha engsok kang kaise jeng suk na hawa sok nai nei kawang baro phurung nai do ang o hai nukan Singapore rok ni umai ke phai jeni tripura ro tabok nang kaha ke sengsara engsok manai de Paul si ora sai tongo ang tema khlai tong ang sia nga ang je khaina musu yabong jang khai tong khaina ni wan chumala kas khaya haini sen no osung saro jeng 100% kaha engsok maya of course ini slai jak mane phainai haibon jeng 100% kaha engsok maya jeng kai ni mokolo kaha ni romja bono poito khlai ma bai haibano jeng kaha engsok jeng sengsaro kaham engsok sinai sini bis sini phaisin tu ngeseng maya Paul jeng saka chapter 7 verse 13 bisingo seng tepro naikya kerong engka kebui kaha kethat okay verse 14 okay tomai saka Paul tomai sa kerong engka kaha kebui piaba ang ani besar sumsok ni yago phalja sumsok bai khaja और संतमा बसे kerong ni mangsa problem kare ang si problem
Kemudian ane tane sumsok, ane besar sumsok si problem. Pol oro ukok musa. Jeng sawi mano kerong engka kaituni aruni kokse. Tamu ke angle bahan bukti ni borok sumsok ni seleng khatina bagai halja. Sumsok ni seleng khatina bagai halja. Kerong engka kaha spiritual ketar ke Paul ukok no saw angke bahang bukti ni sumsok ni seleng sumsok ni yago halja. Sumsok ni yago halja. Gete verse 15 to Maisha ang khalai mano ang sawi mania tamne henke khalaina musung mano ang khalaya piaba ang seleng mano se ang khalaya jeng kasai ketal engmani toma yagulo tandu jeng kai tani bagi khalaina musung haibon Paul bu ukom so ang khalaina musung mano le khalaya je seleng mano se khalayo tamane mole chini thani sums mana jeng kaha sok yakho jeng oseng sana tongsak jeng coba rawi ni mathangnai coba bai coba sini besak ni musung ma bai jeng bono completely dongso khlaimaya. Verse 16 Klaina musung yapana ang samang klaike abo kerong soino kuni ang gosima klayo neng klai apa na abo klai neng klai na musung ya apa na asam klai ke abo kerong soino ni gosima klai neng klai na musung ya apa na klai ke neng kerong no sebagai mana klai kahani hai problem ke kerong ya problem ane bisingo tongnai sumso ang buya ane bisingo tongnai sumso ane besago tongnai sumso tabu 18 thongs ne 18 isimi 20 ang sawi mano ane bisingo kaham krei kokke omohai ang borok jaba ane bisingo kaham krei tamne hinke samang kaham klaina musung pano ang klai maya ang klaina musung mani samang kaham no ang klaya abono kare ang klaina musung ya samang hamyano se klayo klaina musung ya pano ang asamang klaina a borok ang ya ane bisingo tongnai sumsok se klayo ordo jeng luka Paul tongnai ja sini besar wa sumsok tong gesen jeng pola tabo asai katal ngmani ya gulo sini bisingo pola paikya pola katal paima bai tabo kenei ane besak ni musung mani kaisa tongo pola ni musung mani kaisa tong hai bagai jeprono pola bai u besak ni musung mani pola ni musung mani jeprono coba nanglai tong Kristen ni besak ko jek asai katal ngi akaponi tani soitan bising bising patar bebang no soitan kontrol kai dong piawa asai katal ngmani yang lo ke pola katal bising o sokoi saka wong ke soidan samang kai dong hani bagai coba nanglai dong sak ni musung bai pola ni musung bai Matthew chapter 26 verse 41 sawo pola ni musung mani te besak ni pola ni musung mani pola ke klaina ni musung o bising ni o ke klaina musung o hai bana besak se klaina roya besak engka belai kebel aiso Get Romans chapter 7 verse 25 tola wasing purteng temano paitha go haini so chini subra Jesu Kristo tui ko kaito hambai rojatun hake ang omotui borok ang bukha baisimi se kaito ni kerong ni kok khanawi tongo yang ang borok jaba sumsok ni tongo ro sendugo besak chini mang ni musuk ti tong kham ke kaito no sen
husi klaimia kaitano jeng katung roi maya jeng sini besak bai kaitano katung roi tongthok roi maya Roman chapter 8 verse 8 dogo jeng nogo verse 13 dogo podin yaman ngero jeng besak sang ni musung ti tongkhang ke jeng thinai pola ni musung ti tongkhang ke jeng thangnai verse 21 21 by 22 Apo baino ang ani bisingo atong nonugo ang samang kaham klaina thangke samang hamya mang se klayu jago ang kaitoni kerong no tui khapang srango verse 23 yang ani besago le ang tong meng juda se nogo atong meng ani bekha kaham henmani a kerong no kasu wi tong omo ani bisingo tongnai sumsok ni tong tonggo ano kawi tongo verse 24 portion am besuk se tali kaham ya borok o gai jalang nai besak ni ano sabo piok nai jeng asai ketal ngani yagolo hai mi to khait nam sungo jeng sini tani sumsok tongko sini besago nga belai kena wo kerak jeng kahak klaingani siwa kenaka musumu hai pun besang ni musumani abono klairu ya ango aro English oke sawo bising ni borok inward man desa bising ni borok sawo ketal Jepro Bible sawo cuman na 2 Corinthians chapter 5 verse 17 jisun cini tanit tongkang ke jeng ketal engka Nika ketal Jepro jeng asai ketal ngo kewino mano upola sini bisingo sokoi mut asai ketal engfro Nika asai ketal engnai ana asai ketal engfro sini tani bisingo sini bisingo fola ketal borok boni lang mano boni lang mas seng sawi payo ono asai ketal man lang mas seng sawi payo Nga tong mong bu ketal ngi payo ke asai ketal mang ya ko lo kai nei bekha ng kai sang ka kai tani bagai samang klai nam sungo bon ya bon bagai sacrifice klai nam sungo pia bate kai sang ka tong thok sa thok sung sa ni tong thok sa thok tong na ni sungo sung sa bai kak maya Sungsane musung mana klaina musung hai bagai obono spiritual war polani coba jeng Jepro asai ketalung wa prono judo jeng spiritual war jene bekha bai besak ni musung man nge sebab pai ne coba lai dong je kaplai je kerak pun paine hai rewa nget jeng sebano kerak laita sini bising ni uborok no kaplai rak ro thai bai ke rak ro nai tabo mon char nam nang nai bai ke sarai ban kai ni kok na di bible pore di meditation klai di ngana bono pai ro man nget nang bible pore lia suri lia Kaya ni kok kanalia meditation kanalia ke besak pai sinai besak ni musung mau na tang sinai tong sinai klai sinai Ephesians chapter 3 verse 16 Ephesians chapter 3 verse 16 apa guna norok khase Narok kerak untung, ni kaital bini asuk sungsa sabai bini polani bising te narok no pan rutung ni ang kaital no sana kaital narok no pan rutung ni Paul Ephesians motharo no sahaman narok ni bising ni English ke sawo his spirit in the inner man narok no pan rutung narok ni bising ni borok no jeng
sak ni musung tui mana bahan ni musung tui mang ni musung tui dong kang ke sing thui nai mana tahu Romans chapter 8 verse 30 no sawo if you live according to the flesh you will die ni bahan betul ni musung ma bai tong kang ke bai ke tong kang ke ma thui nai mana besar thui nai de thui ya besar thui ya tama mani ko ke ba sing Christian ke thui hai ung nai mung sa su ya Ephesians chapter 4-5 goes out ma sleeping Christian dead Christian ke thui Christian mung sa samang claim ye mung sa su ya su no ha to thang nai hai ba ke thui mung sa su li ya chen kai de mo ko lo useless su ya Christian mung sa samang go su ya boy Christian na jini u sinful nature jini busa ko tong mani haya khlai mani kai de ni against khlai mani u tong mung je prono phai mang tong nai mane ba ba no phai dong nai 좀 thya sak zora abu jini phai no dong nai hani bagai jeng jodi kaha Christian karak Christian ke tong siwan ke bono sing meseni me ma tong nai abu kalaya bono mesen tong mani ke sing ante pun saka kai ni kok thai khana nai jana nang nai pornan nang nai meditation klai nang nai kwang ma activities partner nang nai Christian activities the Bible sawo Colossians chapter 3 verse 5 Colossians chapter 3 verse 5 Narok ni bising ni asung sani tongmung no ma se ma kibinai baitala ingmani tongmung sitra tongmani sak motok tongmani hamya muchung mani te khamai marok no kibidi khamai ma le takjak matai no surima se ni obor no kibidi nejo ge obor no jini bukhawo jini bisingo coba ngai dong mani bolong tui ukok no obor no tui ni sungsani tongmung samung tongmung musung mani hamya musung mani baitala musung mani khamai mani obono ke obono sung machina obo baina sung soba ngai dong bono machina nang nai kesung continuously sung soba wo tongai ba tongai thia sak sura thike si sung oboni yak ni yok nai sung osung saro nograi hai chacha sung thang nai phia ba jini jago thangon iskan sung u soba khai ni ma thang nai soba ro thala soba ngai thani wai shu sung lengui mano sung spiritually down ngai mano sing besar tongmo ba sing lengai dip tonai discourage ngai mana hai bana jeng mai kena ma thanai jeng smai ka sarago nai kenu go Amalekites song bai bro Israel lo bising kanan hawa pro Amalekites song bai chowar laina nango Amalekites song ungplong phai bro no hasing ko tong pro butharo Israel no oba khai no jene ungplong phai Amalekites song no buzogong ka soitan ka oma khai no soitan jene ungplong jene busago mo khai nai muzung mani bai jeng no femlok nai pola bai pola kathar bai busa jeprono kok bang lai dong jene ro jini bising ko ta nai barok dong phata ni barok bising barok pada Galatians chapter 5 verse 17 robo kong so Paul Galatians 5 verse 17 ang borona
tamni hunke जों sakni musungmani abo phola musungmano kebengo pia phola musungmani abo jini sakni musungmano kebengo o kwnui wngkha bobo bini kena ari hake norok musungtui khlaiwi manya जों kaisa kaisa aro enemy pholani musungmano busani musung na pholani musungmano busani musungmani juda phola musungke busang musungya busang musungke phola musungya Tuhan lewat completely juda. Besar musuk mani kaitan ni musuk mani against. Hai bagai Paul sawo bo ang teman sanai kau boleh teman sekarang English oke what miserable person I am, how wretched I am. Nisha, how wretched I am. Verse 24 Ang busuk se talika hamya borok o gaja langnai busak ni ano sabapyok nai ang busuk talika hamya o gaja langnai mane English so how wretched I am, how wretched, how miserable ano sabapyok sinai geseng omo haikeno o sengsaro 마탕나이 오모스 하이게는 좀 마탕나이 살사 좀 제프로 좀 오브삭노 야카리 장고 앞으로 세파이네 부삭 동삭 저때 좀 오브 하이게는 마탕나이 담은 랩 지금 부삭고 소이탄 사무카요 지금 순 부삭고 숨소 좀 100% 구풀 가함 응이미 아니 바게 바이블로 사고 지수 크리스토 바이블로 좀노 slide lang nai, mood feeling lang nai. Yero verse 25 at masya. Chini subra Jisu Kristo tui kaitor hambai razak tun. Ake ang omotui borok ang buka bit bai simi se kaitor ni kerong ni kok knawi tongo. Yang ang borok jaba sumsok ni tongmongo tongo. Rolai ni siya. Ani bukawo ang kaito ni kerong no klaina ni musungo ba tui tong ni musungo piaba ani busak wo sumso rongma bai ang abno klaimia piaba Jisu Kristo ni bisinte bo ano pioka ano mutangka May donar di jeng kaitor sumsok jeng Kristen ma kebekewi kasih ketal mani ya kalau sini sumsok tong mana sinful nature sumsok tong mana no o nakarjak hai mana sumsok tong nakarjak sumsok nakarjak mana sumsok tong 이게 u sumsok jeng no morke otlang ya hai mana jeng no mana soitan aro samang koi Piaba, sing soba klai tongo, u soba o sing saisingya, sing no soba nai tongo, abonga fola kata. Jisu Kristo fola kata ni bisingte, sing no o soba o paina ni sing no soba nai. Kaitor sing no soba itu, o sing sarotong sa, dorte sing no soba intang nai. Hani bagai je kaitor ni Suba su mana ni bagai samnai barok no kaitor suba ni sampai belum no kaitor suba kesen bono masuri na bekha kaitor ni suba su samna ni bagai jeng bekha ko ni nang nai ni kaitor suba nai kesen omai keno sini Kristen langma kerak kebei te keplai ngai jeng tongwi thang mang ni ya kan bei hai no rang pujo klai na Kristen ni sizagia mana na bebe ho janai oh bon se ang sik ha ku ho janai haya samgo tu janai jaga sele thanin tu janai rang pujo tu janai rasniti kobang thanin tu janai bulai thanin tu janai nong thanin tu janai oh hayeng nai piaba
kaito no kebegoy asai ketal ngone ko kaito no sanai konine to kan kaito chuban ige badi tini asuk zono pairus nai suine bogra kaito no hambai do nang jengno nini kokthai sereng thani nang subaka tini jeng nini kokthai no serengka jeng asai ketal ngone yagolo chini bisingo sumsok tongo o sumsok jeng nungwai malaya sak jora tei sini thani tongwi thangnai phiaba jeng bono ma sak sekruknai sekruk yang ke jeng Kristan langma kaham ke tongwi mayang hani bagai subadi jeng bono sekruk tongmonani tei ni phan sono rodi ni thani bebo ya pare bugra jisu mai